Bonzour tou nou bann gran dimoun, ki manier? Wi, nou fer enn zourne spesial zis pou zot, demin, merkredi 1ye oktob, kot zot pou gagn boukou discount kot Courts Mammouth. Wi, ou pou gagn 25% discount lor meb, 10% discount lor elektromenaze, 5% discount lor bann bisiklet, motosiklet ek bann prodwi gym, e osi 2.5% discount lor bann portab, tablet ek laptop. Alor ki ou dir, nou promosion zis pou zot. Wi, li pou enn lazourne plin de discount, e sa zourne la pe fer zis pou zot. Alor pa tarde, demin nou pou atann zot apartir de 9 er dan tou nou bann showroom Courts Mammouth. Nou pou akeyir zot avek lebra ouver e leker osi. Zot res toultan dan nou leker. Alor pa tarde, zot vinn retrouv nou demin pou kapav benefisie nou bann discount. Bye bye!